Manipud iti MPBC Drama Production Center kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, kan sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalal Kinapudno ken Biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 24, versikulo 27. Sakbay nga agbalay ken mga sawa ka, isaganang pay nga umuna ti talon mo, kan sumapol ka iti panggadam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Bernie! Bernie, agring ka na! Ay na! Aldawan! Ingkag trabahon! Sakit ti ulo. Saan ka man ngagtrabahon? Awanan ta allowance dagiti ubeng. Amutan ka pailangan ka datatang ka nanang. Ay! Mabalin ako! Dagita pa'y senior citizen na naganak mo ti pagutangam? Di mo mo't bayadan? Bumangon ka kaditan! Iso nga agsaksakit ka, takurang ka iti panagwatwat. Di ka mat ngamin mapanagpagnapag na di tarwar. Nagsakit lang arudan da ito'y tumang ka. Pilitin nakpay lang papag na ni Jerwar. Di nakakasyan. Sige! Oo nga mami nagamit dito balay. Na, Hindi ka nagbait. ay Awan sos. pa'y ginaggatang mo kadagita. Pamanagiti agasawa lakay. Damanan mabuong agamit dito'y balay. Madlaw ka na ayandang agap-apa. Ay, ni nga men. Inumatiam muna. Pasaray saan nga agtrabaho no mabartag. Pangalaan da nga iti pagbiagda no di dagtrabaho. Tatang. Day, di kasimra kita. Nasakit ti ulo. Day, takit tayo nung pangainom. Amumot nga gis-eskwela dagiti anak mo. Kasapulan dati kwarta. Tatang, bumbulodak pa lang iti bagasyaw. Sukatan to ni Ani into nagswildoak. Wala, yung kamangalan. Sige. Manon ti bulod mi abagas, tatang. Ilis tayo lang, sukatan min to. Nangalami ti day tabagas. Ginatang ko, Anya ginatang? Nakita ka ang naggapo di tabalay datatang kananang? Sukatam to. Di ka lamabain. Nawan maisaang mo. Tumaray ka adagos kadakwada. Nagadulakat nga ibagbaga mo na ya. Oh, awatan mo tayo sang mo. Kapapanam ngay. Di talang. Mapan ka managinuman. Hoy, saan ka nga awed no nabartag ka? Sakit ka ti ulo. Anya ter aramidem dito'y ruar lakay. Urayak nga agawin ni Bernay. Ay, unay kan ayala kay. Saan kan arumba nga agpuyat nga aguray kin ni Bernay. Adamot asawa na amang ilukat itiri daw. Madanagan haklata. Maulaw kan tumanin inton bigat. Umay kakit din ta maturog ta. Rabiin. Mabainak abumulod kada kayon iti kwarta nanang. Awan mo't ngamin sweldo ni Bernie. Awan balunan nagiti ubing. Unay day ta nga asawa mo. Nadamag ko malaksid iti panaginom da iti tunggal malam. Agsusugal da pa'y kanugayam. Ay, maldaangan nak iti day ta nga ibagpagambalasang ko. Saan na kami matadengdenggan ni Bernay? Pampanunutak nga glako ak iti palengke. Tapno da kwarta mi nanang. Saan amabalin amang namnama kami laeng ken ni Bernie?
Nagkunagan ka nga glako-lako ka? Dito'y ka lang balay. Ape asaan nakapalubusan nga glakaw? Gaputa mo ka pambar mo lang dayta. Agri-grigat ti panagbiag tayo. Kasano kumapambar kulaan? Tapno aglalaki ka. Anya? Kunam siguro ajak amuan niya. Nagrugit-kit din ti panunot mo? No kumata responsable kang asawa kan ama, jak panunutan taglako-lako. Padasam ti rumor dito'y balay. Saan ka na makasubli ba? Pasensya kayon, tatang, nanang. Taitaakla ang anak kapasyar dito balayo. Amo yung ti ado ti responsibilidad na. Amok, Nansay. Talaga narigat ti opisyal. Kumusta kayon ngay kaninanang? Ay, mayat kami mat dito, yan ako. Damag kumat akanayon kanong agapa dagiti agasawa. Gagangay na ah. Saan kanumat nga minang nagtrabaho ni Bernie? Magtrabaho, mait. Numaminsan, san asumrek, tanabartek. Naalayo mat gaya man di pensyon nyo itabulan. Anya nga iti ginatang yo. Ninanang mo ti pagdamagam. Urayan may abayadan ni Bernay. Anya, inutang na di pensyon nyo? Ay, awan gamin iditi kwartada. Kat kasapulan dagiti anak da. Anya mo tanday ta, Bernie? No kastamat lang ter aramidan na. Nasaysaya at no pumanaw kayon ditoy. Ay, Nansay, anak ko. Umay kayon ije balay. Imbag ijay, tabastante kayo. Ay, dito'y kami pailaeng. Nasingpot mo't kada kami ni Bernay. Iso na laang tanumaminsan. Talaga adawatan na kami itibagas ken makan. Kasaritak ni Bernie. Saan ang mabalinday tangar aramidan na? Oh, kumusta? Ni, manang Nancy, nakapasyar ka mat. Umayak mo't bumisita ah. Ay, nabayag asaan ka nakabisita dito'y balay ah. Busy ak ngamin. Kat, anyamot gayam ako miting tigam mo. Intod da kanyak ti pakasaknan dagiti senior citizen. Mayat ano kasta manang? Ngam dagiti naganak ko a senior citizen. Jack am mo, no maipapaimot la ti pagsayaatan da dito'y bukod da pagtaengan. Ay, manang, Kaya't ko kumama kasarita ni Bernie. nakaturog. Aldawon, nakaturog pa'y laang. Kasta na manang. Agmalmalam nga ginom. Aging gaasaanan ang makatakder. Ay, saan ang mabalinday tangar aramidan na? Iso asaan ang maliklikan a dumawat kami iti kwarta dananang kantatang a. Tasan mo't ngagtrabaho. Kasta? Uwan manang. Mababain ako na di namot nga rod kaya tagtrabaho. Makangag kanyak day ta, Bernie. Oy, Bernie, agriin ka. Turog laptan, ti amam nga aramidan. Ha? Manang Nancy? Bumangon ka dita. Nene. Nakapasar ka mat manang. Agasam day ta. Agmalmalam ka amat maturog. Idinto tada pamilyam anas kan abiyagam. Kaano ka pa yan nagbalin asadot? Sirmon man da ituin. Isumat lagayam nga awanan ti kwarta dananang kantatang. Ta ultimo pensyon da, ut-utangan nyo. Saan mat nga amin manang? Agrason ka pa'y laang. Bernie, no kastoy mo akanayon, maumakan ka ti asawam. Padasan na. Imbag tayo mayak bimisita. Naamwak ti pud na sitwasyon datatang kananang. Saan mi mat idaabay-bayan ah? Anya asaan? No ar-arigan, isudan ti mang bibiyag kada kayo. Di ka lamabain. Agtrabaho ka mo ta. Nagsakit matan ti panagsasaw ni Manang Nancy. Kaslawan ti riknak amasaktan ka dagitim pagbagana. Nasakitan ka? Pudnumot amin dagiti imbagana. Saan ka na nagtrabaho? Gaputa mo mga adalat na dagiti naganak mo, mabalin mo adawatan. May saka mo! Agtrabaho ka nga mina. Saan na day talabisyom ti unaam? Panunutan da kami pamilyam. Oh, apay akasla na stress ka nagpasyar dyan datatang kanana. Talaga na stressak. Apay aya? Agasam, ultimo bagas da Bernie, dawaton da kada tatang kananang. Anya? Unay mo't daytan.
Isod ako maatirong mga mangtad kadagiti naganak da, tanapigpigsadang agtrabaho. Dinamag ko di pension da nanang kan tatang. Inutang da pa'y kano. Ay sus, madimat da ita na. Isungarod ang marurudak. Sino ngay matisa na makaunget? Alaag ko man kat datatang kan nanang dito'y balay. Di damot ngamin kaya. Saan da kano ang mapanawan dagiti tarakanda. May mayat ko manukas ta, ah. Bareng makapagpanunot da Bernie. Jakmatan mang mangag nga agap-apa dagiti agasawa. Napan ngamin nagtrabaho ni Bernay. Ay kat nasaya at matano kasta. Inungtan ngamin ni Manang na. Kabuteng na ngamin ni Manang na anansay. Rumbang laang agnakam ni Bernay. Ay, anya ngay lakay. Kayat mo ka nga umakartan iti pagyanan. Kahit asino nga iti kadwa da Bernay dito. Si kakit di mo. Pampanunot ang pailaang ni Bernay. Pumanawtan dito uwi, tapno agnakam di anak mo. O anya, agtrab-trabaho ni Bernie. Wan manang, Nasaya at matno kasta. napabutngan kan ka. Kasdaya ka talagang agsasao. Amo na ti ugalik. Iso ang nasaya at mat, no umay ka agpasya-pasyar ije balay. Wana, kanayo nagton ti umay pumasyar kada kayo. Oh. Ah. Apa mulagatan nak matlatan. Aglisi kan na tao mo nagak. Nabartag ka manan, Italang mat. makabulan lasaan ka na ginom iti arak. Ita, nabartag ka manan. Nag-happy kami nga rod. Sakit di mat. Ayan tay sweldom. Datoy, Ay, kurang na ito'y. pinaggatang may mo tayo ti arak di Duma. Aggurigor ni Junior. Manon nga aldaw nga aggurigor. May bagan tumatlang de jay. Kasanon nga'y, no ada emergency pagkasapulan tayo. Awan pa'y urnong ta. Intaray day di ospital ni Junior. Nangato ka nung amin ti gurigor na. Awan ka nung mati urnong dagiti agasawa. Manula da iti kwartata. Ay nalakay, uray kayat tay da tulungan. Awan mabalinta. Nabayag mo tayo na saan ta nagtrab-trabaho. Mangnamnama talangan iti pensyon ta. Nas ka na maamuanda, asaan nga agnanayon at tumulong dagiti naganak. Agpatinggamat ti panagtulong tinaganak kadagiti anak da lakay. Oh, sa dino ti papanam. Ija ayan da Bernie. Masakit ka no di anak da. Sigurado adatatang kan nanang manan ti inasit kanda, ano kasta? Ungtak manon aday ta Bernie no kasta ti aramidan na. Talaga nga ipanaw kung datatang kananang ijay no kastalaan. Bakit? Saan mo kung mapagturayan ti pudot ti ulong? Laglagi pam, saanan nga ubing jay kabsat mo nga ungtam? No di na kayat ti maungtan, di na nga rod aramidan ti jak kayat. Apay asaan kayo nga umasidag kanya? Apay adatatang kananang ti kulkulitan nyo? Awan kwartami manang. No nagtrabaho ka kuma, di nakaornong ka. Nagadunga aldaw ti sinayang mo, Bernie. Anya ita? Emergency? Awan urnong yo? Jakmat amo mapasamak ti kastoy manang. Isu nga rod arumbang asaganaan nyo dagitoy kakastoy apaspasamak. Saan amaliklikan dagitoy? Ngem, maisaganaan. Manang. Ay, alao kung datatang ka na ng ijabalay. Puro mutlaang stress ti ipapaayo kadakwada ditoy. Alak idan, tapno masursuro yu ti tumakder iti bukod yu asaka. Nasken laang ti kinagagat kan panagsalukag nang runa kadagiti agasawa tapno saan nga agbisin ti pamilyada. Agtinulong da iti rigat man kan ginawa. Papagayam ditan ti nagibusan ti may sapay apakasalitaan. Anay tampok ti programa tayo
dalan, kinapudno, ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.